Tartu või Tartu või Torpat või hoopis Jurjev. Esmakordselt mainiti aastal 1030 just Jurjevi nimelist linnust, mille Kiievi vene suurvürst Jaroslav Tark rajas Toome mäele. Sellest ajast saati on linnas kõlanud mõtteid ja sõnu paljudes keeltes. Kaubandusteede ristumispaigana ning alates 1632. aastast ka piirkonna ühe tähtsaime ülikooli, Tartu ülikooli kodulinnana, on Tartu kujunenud ja kasvanud erinevatest kultuuridest ja keeltest mõjutatuna. Ning ka kirjandust on siin loodud ja luuakse tänini erinevates keeltes. Koos teadlaste ja kirjanikega vaatame pisut nende keelekihtide sisse, mis Tartu kirjandusliku vaimu on kandnud. On loomulik, et siit ei puudu ka klassikalised keeled. Est homo terra, nil nisi massa, fabrika massa. Kur igi tursik, pektora turgent, dik homo fastu, distsita terram, kvam pede pulsas, esse parentem, unde kreatus, kväek verekondet, post obitumte, dissito tandem. Kontrahi tergo, turgida veelet, est homo destus. Est homo terra, nil nisi massa, fabrika massa. Hink Nikolae, konamina laudo, et studiumte, matre benigna. Disseris unde, ex animoti, gratular oprits. Georg Mantzelius oli muidugi baltisakslane ning lisaks klassikalistele keeltele on just saksa keele kultuur sajandite vältel Tartu kultuurilugu kujundanud ja mõjutanud. Ka kirjakultuuris oli saksa keelel pikka aega kandev roll ning baltisakslaste loodud tekste leiame veel ka 20. Sajandi kirjandusest. Die Geschichte, die ich erzählen möchte, hat sich in Torpat zugetragen, einer kleinen Universitätsstadt, deren Ruf und Ruhm einst weit über die Grenzen unserer engeren Heimat drang und deren Name heute nur noch wenigen bekannt sein dürfte. Es seien mir deshalb einige Worte über den Schauplatz dieser Erzählung gestattet. Diese seltsame kleine Stadt, die einst Torpat hieß, und deren Name heute spurlos von der Weltkarte verschwunden ist. Aber keiner, der sie noch erlebt und gekannt hat, wird sie jemals vergessen. Damals, in jener sagenhaften Vorkriegszeit, lebte man bei uns im alten Livland, wie im ganzen Zarenreich, nach dem alten Kalender, der hinter der übrigen Welt um 13 Tage nachhinkte. Hier in Torpat schien die Zeit überhaupt still zu stehen, still und unverrückbar, wie die mächtige Domruine oben auf dem Domberg, zu dessen Füßen sich die Altstadt lagerte. See eestlaste Tartu, millest kõneleb baltisakslasest jutustaja, pole ka sugugi väga vana, nagu pole seda meie kirjakultuuri ajaloos ka eesti keele positsioon. Järjepidev eestikeelne kirjandusprotsess sai alguse alles 19. Sajandi teises pooles. Siiski, modernse Eesti luule algust arvestame enamasti pisut varasemast ajast. 19. Sajandi algusest, mil noor mees Kristjan Jaak Peterson oma tegevuses ja luuleloomingus kirglikult eesti keele võimalusi avama asus. Tartu südames Toomemäel asub Petersoni monument ning tema sünnipäeval 14. märtsil tähistavad eestlased emakeelepäeva. Kas lauluallikas külmas põhjatuules minu rahvameelesse oma kastet ei vala? Kui siin lumises põhjas ilusa lõhnaga mirdike vilusas kaljuorus ei või õitseda kauniste, kas siis meie maa keel, mis kui tasaojake oma ilu ei tundes heinama läbi sinise taeva kullases tules rahuga on jookslemas, ega toreda häälega oma rammu ei tundes taeva müristamisega, kui meri on hüüdmas. Kas siis selle maa keel laulutuules ei või taevani tõustes üles igavikku omale otsida?
Tänu kirele ning järjekindlusele eestikeelse kirjakultuuri juurutamisel sai eesti keelest 20. Sajandil riigikeel, mis jäi ellu ka okkupatsioonide kiuste. Inimesi, kes eesti keelt emakeelena kõnelevad, on üksnes miljoni ringis. Keele säilimine nõuab niisiis hoolt ja vaeva, aga ka luulet ja avatust. Siin loodav kirjandus pole sulgenud uksi teistele keeltele ning Tartu luuletete loomingus kõlavad jätkuvalt erinevad keeled. Üks Eesti populaarsemaid lastekirjanike, Mika Keränen, on küll päritolult soomlane, kui kirjutab oma lasteraamatud eesti keeles. Luuletab ta aga vahel hoopis karjala keeles. 11 velje. Eräs kuoli jo ennen sotti. Eräs sova aika. Eräs ryyppäs tappiin asti. Eräs elelee vielä yksi ja haissoo paperi tehtaalle. Eihän kuka sellaista halluu. Eräs kirjoitti melkein ylioppilaksi. Eräs ties olevinnaan kaiken traktoreista ja otti nokkissa, jos joku toinen tunsi muotelloskonneet yhtä hyvin. Eräs on allerginen oluelle. Eräs ajo autot järjestää oijaa. Sillä on ennee kortti. Mopolla yrittää pysyä tiellä. Eräs itki isä arkulla. Eräs on eronnut. Tai kaksi jo kuitenkin. Eräs teititteli äiti ja luki paljon ja oli fiksu ja oli hauska ja oli kovempi sälli kuin Antero Rokka ja Marlon Brando yhteensä. Aga ka eesti keel ise pole igal pool sugugi üks ja ühesugune. Tartus ja siit lõuna pool räägitakse nii nimetatud lõuna-eesti keelt, mis tegelikult hõlmab mitut murret. Neist levinumasse võru keelde on lõuna-eesti luulete kontra tõlkinud Miga luuletuse. Ja eski talu jätetid imale, a pernast ei ole ta koskilt taha saanu. Ei ole lihtsa olla täväline, vai nii lagja tönn, kie parrat kaast ei lööva, a tõsest küllest. Kost ma tiia, muiduki ei saa öelda, et mõistnu välja märki, mida no imetse tahtva. A määnsegi Belarusi sumbutaja asjust mulgataja poole ma küll katte kõrda ei kaessi. A njoo nuu omava ummet ega üts õnneliku naasemehe, mu esä on üts sääne. Vana, mis ol seogia ikse, kui vana esä kirstu haudalasti. Hildem vanaema matussil oliva tervel suguseltsil silmalike, a siis vana esä matussil es ole ütelgi tõsel. Eestima kagunurgas kõneldakse aga setu keelt, millel on samuti oma koht Eesti luules. Setu keeles kirjutab muuhulgas näitleja ja luuletaja Merka. Ma tein ele trummi ja ükkuvalt sõna sai suust. Vii imest mõtsa esest, tuulist ja ilma puust. Trumm on mul kabri sõnast, helli kui vassine kell. Vette peal mõtsu rüppü ja taivaste alusel. Pesse ma trummi ja laulse. Ütpäve arvada üts, ilma ma katse kinni, lumine kask ja müts. Pesse ma trummi ja laulse, ütpäve arvada kats. Ma ime üsest sünny, keväine ilma laats. Laulu vei öte ja keke, mõista ei tuua neid tagasi. Eestis loovad kirjandust ka autorid, kelle emakeeleks vene keel. Nõnda on meil omaette tekstikiht, mida kutsume nimega Eesti-Vene kirjandus. Leidub aga ka Eesti luuletajaid, kes ühel või teisel põhjusel pöörduvad mõne muu keele poole. Tõepoolest, Eesti keel on pidanud ning peab jätkuvalt võitlema oma olemis- ja säilimisõiguse eest. Ta on olnud ajalooliselt teiste keeltega ka vastuseisus, kuid selliseid vastuseise on võimalik ületada. Nagu sellest annab tunnistust näiteks ühe kõige tuntuma ja tõlgituma Eesti nüüdisluuletaja, tänavu 80. sünnipäeva tähistanud Jaan Kaplinski luule, mida autor on loonud nii Eesti
Lõuna-Eesti kui ka näiteks vene keeles. Белые бабочки ночи, черные бабочки дня. Чьи-то незримые очи зорко глядят на меня. В тенях растаяли тени, спят ракиты и бор. Сладко без сновидений спит укладки топор. Тишины и печали полны пруду и сад. В темной синей дали звезды и звездопад. Смолкли слова и ноты, мысли грустны и ясны. Каждому свои заботы, каждому свои сны. В водном зеркале лица, кто из них я, кто нет. Белой бабочке снится, она философ, поэт. Kaplinski teksti esitanud luuletaja ja tõlki Aare Pilv ütleb valgete ööliblikate luuletuse kohta nõnda. Selle äärmist ökonoomsust ja vormitäpsust oleks tõlkes edasi anda võimalik vaid suurte sisukadude hinnaga või uue luuletuse loomise näol. Väike keel, nagu seda on eesti keel, ümbritseb ennast enamasti tugeva tõlkekultuuriga. Keeled suhtlevad oma vahel. Luule võib kanduda üle ühest keelest teise. Vahel aga kõlavad keeled üksteise kõrval, paralleelselt või üksteise järel, omavahel suheldes, kuid ikkagi erinevalt, eraldi, aga mitte üksi.